Зэӏущӏэм къекӏуэлӏа дэтхэнэ зыми псоми фӏэхъус фызох. Псом япэрауэ лъэӏу фхузиӏэ, мы пэшыр цӏыкӏущи, дэтхэнэ зыми фи телефоным я бзэр ӏуфчыну. Абы къыщынэмыщӏауэ псоми лъэӏу фхузиӏэ, мы зэӏущӏэм и мыхьэнэр къывгурыӏуэу, зыхэфщӏыкӏыу, фыкъызыхэкӏа лъэпкъхэм фхуэфащэу сабыру фщысу федэӏуэну. Мы ӏуэхум и мыхьэнэр сытепсэлъыхьын ипэ фэ фи гъащӏэм къриубыдэу цӏыху куэд къыфхуэзэнукъымэ. Езым и фейдэ хэмылъу гу хуабагъэкӏэ къывбгъэдыхьу ӏуэхуфӏкӏэ фи ӏуэхукӏэ къыхыхьэн. Сэ жысӏэну сызыхуейращи, мыбы къекӏуэлӏа дэтхэнэ зыри фэ фэхьэлӏауэ гуапагъэкӏэ, псэ къабзагъэкӏэ къекӏуэлӏауращи, дызыхэфщӏыкӏыу ди лэжьыгъэм пщӏэ хуэфщӏыну сыныволъэӏу. Мис, сэ Джэдгъэфхэ я лъэпкъым сыщыщщ. Си цӏэр Беслъэнщ. Ауэ псалъэр сэракъымэ, псалъэр Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэращ. Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм и унафэкӏэ абы къыбгъэдэкӏыу мы джэгур, мы ӏуэхур, мы зэӏущӏэр едгъэкӏуэкӏыну дыкъэкӏуауэра. Шэч хэмылъу псоми сынывоплъри, къекӏуэлӏам и нэхъыбэм щӏалэгъуалэм Сабийхэм нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну къыщӏэкӏынщ мы макъамэ ӏэмэпсымэхэр, мы джэгуакӏуэ къэкӏуамкӏи псори еплъэкӏыу къыщӏэкӏын. Дэтхэнэ зыми и щӏалэгъуэм, и сабиигъуэм и псэр абыкӏэ нэхъ лейуэ еплъэкӏ, и псэр абыкӏэ нэхъыбэу щыӏэщ. Ауэ дэ дгъэнэхъапэр аракъымэ. Нобэрей гъащӏэм цӏыхум я зэхэтыкӏэм, псом нэхъ лейуэ щӏалэгъуалэм я зэхэтыкӏэм узэгупсысын хуей ӏуэху куэд хэлъщ. Махуэ къэс гъащӏэм зехъуэж, зэманым дэгъуэгурыкӏуэу ди хабзэри, ди цӏыху зэхэтыкӏэри, ди гупсысэкӏэри зехъуэж. Цӏыху куэдым нобэ гупсысэ яӏэнкӏэрэ хъунщ пасэрей зэманым ди лъэпкъым ижь-ижьыж лъандэрэ къыдэгъуэгурыкӏуа хабзэр нобэрей гъащӏэм зы лъэныкъуэкӏэ укъыщеплъу, зы дахэ гуэру, узэриӏэр пщӏэуэ пщӏэ хуэпщӏу хэтын хуей ӏыхьу. Ауэ апхуэдэукъым ар зэрыщытыр. Дэтхэнэ зыми ди хабзэри, ди цӏыхугъэри, ди адыгагъэри езым и гум илъу зэрихьэн хуей. Мы зэӏущӏэ едгъэкӏуэкӏым и къалэн нэхъыщхьэу дэ дгъэувыр ара, хабзэр, цӏыхугъэр, адыгагъэр дэтхэнэ зыми сабийм зы махуэкӏэ пхуэгъэсэнукъым, щӏалэгъуалэри зы махуэкӏэ пхуэгъэущынукъым. Ауэ зы лъэбакъуэкӏэ нэхъ пэгъунэгъу фхуэтщӏыфмэ, дэтхэнэ зыми фи гур дахагъэм къыхуэдгъэушмэ, дэ ди лэжьыгъэр къыдэхъулӏауэ добжри, дэ дыкъыщӏекӏуэлӏар аращ. Псом япэрауэ, мис иджы къекӏуэлӏа дэтхэнэ зыми сэ ӏуэхум сыпэрыхьэн ипэкӏэ упщӏэхэр фэстын щӏэздзэну. Ныбжьыщӏэхэ, сабий щӏалэгъуалэ, псоми зыхузогъазэ, хэт си упщӏэм жэуап къритыну? Сыт хабзэр зиӏысыр? Сыт адыгэ хабзэр зиӏысыр? Сыт цӏыхугъэр зиӏысыр? Сыт адыгагъэр зиӏысыр? Гупсысэ а ӏуэхум хузимыӏэ зыри щӏэскъым. Псалъэкӏэ зыхужымыӏэни зыри хэткъымэ, зыгуэр а ӏуэхум езымыхьэлӏэфыни зыри къытхэткъыми, фэ фи гупсысэ зыгуэрым къыджефӏам си гуапэ хъунут. Фытегушхуэ, фытегушхуэ, мыбы ӏуэхум ущыуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъымэ, ӏуэхум утемыхьэнкӏи ӏэмал иӏэкъымэ. А псалъэм къикӏ мыхьэнэ псор къызэщӏиубыдэу фхужыӏэну къыщӏэкӏынкъымэ, ар зыхужыӏэни щыӏэу щытми мащӏэ дыдэщ, ауэ а ӏуэхум техьэу зыгуэр фэ фи псалъэ къевгъэжьэн хуейуэ къызолъытэ. Адыгэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏыу щыта ӏуэхугъуэхэращ. Адыгэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏыу щыта ӏуэхугъуэхэращ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэра иджы хабзэ хъужыр? Хэт къыпищэн? Хуащӏ пщӏэ. Аркъудейуэ пӏэрэ? Джэгукӏэхэр, джэгу егъэкӏуэкӏыкӏэхэр. Псоми хабзэ иӏэщ, сыт хуэдэ лъэбакъуэ къипчауэ щытми. Псоми хабзэ иӏэщ. Къэтэджи, сэ къагъэхъуфӏ. Сабийхэр нобэ тӏэкӏу сэ сщӏэрэ. Моду хуиту зыри жаӏэу есаӏым, макъамэ ямыщӏыра. Ар сыт хуэдэ атӏэ? Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къимыӏэтауэ щытми адыгэ лъэпкъым? Лъэбакъуэ пчыхукӏэ абы зы хабзэ гуэр техуауэ щытщ. Сабийр къалъхуу, балигъ хъуу дунейм ехыжыхукӏэ. Хабзэ къыдокӏуэкӏ къалъхумэ, сэ сщӏэрэ гущэхэпхэ, лъэтеувэ, кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ, адэкӏэ дунейм къытехьа нэужькӏэ, балигъ хъуа нэужькӏэ, сыт хуэдэ хабзэ? Жысӏа, пэж жызмыӏэр? Сыт хуэдэ хабзэ балигъ хъуа нэужькӏэ? Унагъуэ щихьэм дей сыт хуэдэ хабзэ? Щӏэупщӏэ, унаплъэ, итӏанэ-щэ? Итӏанэ-щэ? Джэгур щекӏуэкӏым дей тӏу-щы зэуэ фыкъилъадэу, фыкъэмыфу дауэт гуащэм джэгур иригъэкӏуэкӏыу, хьэтиякӏуэм джэгур иригъэкӏуэкӏыу, тӏу-щы зэуэ къыщӏимыхьу щытар щхьэусыгъуэ. Цӏыхур цӏыху зыщӏыр хабзэращ, цӏыхум хабзэр имыӏэмэ, пхъэщхьэпэм къыщхьэщыкӏынукъым. Пэжщ. Сэ жысӏэну сыхуейращи, хабзэм теухуауэ ар зэрызэбгъэпшын псалъэкӏэ куэд къыпхуебжэкӏыну. Хабзэм и мыхьэнэр урысыбзэм хэт псалъэ куэдым тохьэ. Псалъэм папщӏэ. Культурэм техьу жыпӏэ хъуну лъэныкъуэ куэдкӏэ, цӏыхугъэм техьу жыпӏэ хъуну лъэныкъуэ куэдкӏэ, хабзэм къызэщӏиубыдэ псор, цӏыхур гъащӏэм и дахапӏэ псор. Фӏы и лъэныкъуэкӏэ зыкъыхуигъэзэн щхьа гупсысэ куэд хэлъщ. А къомыр цӏыхум зы псалъэкӏи зы жыӏэкӏэкӏэ къыгурыӏуэнукъым. Къыщынэмыщӏауэ, дэ хабзэм Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм худиӏэ еплъыкӏэращи, хабзэ псори тхыкӏэ, хабзэ псори къеббжэкӏкӏэ ар хабзэу пхуэгъэувынукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, махуэ къэс зызыхъуэж гъащӏэм зэманым дэгъуэгурыкӏуэу хабзэщӏэхэри къоджэ. Къожьэ. Къэзанокъуэ Жэбагъы зэманым декӏур лӏыфӏщ щыжиӏам ещхьу, мис псалъэм папщӏэ ди нобэрей гъащӏэм къыдэгъуэгурыкӏуэу къыхыхьа. Псоми фӏэгъэщӏэгъуэну фӏыгъ а фи телефонхэми хабзэ гуэр кърокӏуэ. Гъуэгум цӏыхум и зэхэтыкӏэ, и псэукӏэ, цӏыхур нэхъ ӏуву псэу зэрыхъуам, цӏыхур нэхъ и гъащӏэр техникэ и лъэныкъуэкӏэ гъэщӏэгъуэн зэрыхъуам абыи хабзэм зэхъуэкӏыныгъэ химылъхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ, мыдей дэ утыку дыкъиувауэ дэ дыбгъэдэтщи, дэ схужыӏэнукъымэ, дэ дыщӏалэщ иджыри, куэди къыдгурыӏуэкъым, куэдми дыщыгъуазэкъымэ, ауэ шэч хэмылъу зы лъэбакъуэ лъэбакъуитӏкӏэ куэдым япэ дищауэ къыщӏэкӏынщи, хабзэм ехьэлӏауэ, цӏыхугъэм ехьэлӏауэ, адыгагъэм ехьэлӏауэ. Упщӏэ фиӏэ, фызытепсэлъыхьын хуей ӏуэхугъуэ къэфӏэтыну фиӏэ. Фыщӏэзгъэупщӏэнура? Жэуапкӏэ сыфхэзгъэзыхь. Сэ схузэфӏэмыкӏмэ, си гъусэу Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм къыбгъэдэкӏыу къекӏуэлӏахэм къыздэӏэпыкъурэ жэуап тхуетыфмэ еттын. Цӏыхубзищ зэгъусэу щрикӏуэм дей дауэ дызэрыщытын хуейр? Нэхъыжьыр ику дэту, нэхъыщӏэр ижьырабгъумкӏэ щыту, нэхъыщӏэр сэмэгумкӏэ щыту. Курытыр сэмэгумкӏэ щыту. Курытыр сэмэгумкӏэ? Нэхъыщӏэр ижьырабгъумкӏэ, ӏей нэхъыжьыр икукӏэ. Пэж, ар дауэ фызэреплъыр? Ар ауэдэу щыту щыту. Ар ауэдэу щыту. Нэхъыщӏэр ӏуэхутхьэбзащӏэ. Мис мыпхуэдэу макӏуэри нэхъыщӏэм икӏэ щытщ, ара? Нэхъыщӏэм икӏэ щытщ. Курытыр сэмэгумкӏэ. Нэхъыжь дыдэр яку дэтщ. Ар ауэдэу щыту гупсысэ гуэр ухуиӏа? ӏукӏмэ? Зимыхъуэжу? Нобэ цӏыхур а хабзэ къомыр зэманым декӏуу апхуэдэу ткӏийуэ пхуэмыӏыгъыхэнкӏэ хъунщ. Сабийр унэм къыщӏэкӏарэ еджапӏэм кӏуэху абы нэхъыжьу зыӏууэну бжыгъэм къэувыӏэу гъуэгур блигъэкӏыну иужь ихьэмэ, еджапӏэм и чэзум нэмысынри хэлъщ. Зэманым удэгъуэгурыкӏуэу абы къикӏкъым а хабзэм утекӏыжыну, ауэ нэхъыжьым гъуэгу щептын хуейр укъэувыӏэу нэхъыжьыр къыпхуейми къыпхуэмейми зыгуэркӏэ къыпщӏэупщӏэнуми уэ зребгъэхьэлӏэн хуейуэ уи къалэнщи ара нэхъыжьыр япэ иту цӏыхум зэбгъэкӏын хуейр. Цӏыхур дэзыблэкӏын хуей хабзэм къыдэгъуэгурыкӏуэр абы къыщӏежьар зыр къэувыӏэу адрейр щӏригъэжьэн хуейр. И мыхьэнэр цӏыхухэр зыӏущӏэн хуей. Цӏыхухэр зыблэкӏ хъунукъым, цӏыхухэр щӏыбагъ щӏэгъэзакӏэ зыхэт хъунукъым. Абы нэхъ куужу хэӏэбэмэ, зыр зым я зэхуаку цӏыхугъэ зэрыдэлъын хуейм, пщӏэ нэмыс зэрызэхуащӏын хуейм, зыр зым ягу фӏыкӏэ зэрызэхуиплъэн хуейр къокӏ. Кууэ пхузэӏуихыну хабзэр ар зы жыпхъэкӏи зы псэлъэкӏэкӏи утепсэлъыхьыфынукъым. Нэгъуэщӏ зыгуэр ффӏэгъэщӏэгъуэну хэлъ мы ӏуэхум. Ар къудейкъым мы хабзэр. Хабзэ сыт иӏысми иӏэщ. Ар цӏыху зыбгъэдэтыкӏэ къудейракъым ар. Мы ӏуэхур, мы дызытепсэлъыхьыр тӏэкӏу фытезашэ хуэдэу къысщыхъумэ, нэхъ гукъыдэж къэзыӏэтыну ӏуэхугъуэхэмкӏэ декӏуэкӏыну, макъамэ ӏэмэпсымэхэмкӏэ декӏуэкӏыну, джэгумкӏэ декӏуэкӏыну, ауэ абы ипэ иту дэ дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэр фэркӏэ щхьэпэ зэрыхъунум шэч хэлъкъыми, ара дыщӏытепсэлъыхьыр. Къысхуэкӏуэнущ. Ди зэманым къыдекӏуэу иджыпсту мы щӏалэгъуалэм ящӏэну хабзэм зихъуэжауэ хабзэщӏэ гуэр Уэ къыхыхьам. Щӏэуэ, сыт хуэдэ къыхьауэ къажепӏэфыну? Псалъэм папщӏэ, адыгэ хабзэ сэ хузиӏэ гупсысэмкӏэ, хасэм ди зэӏущӏэхэм едгъэкӏуэкӏымкӏэ хузиӏэ гупсысэхэмкӏэ еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэр ди хасэм къыщоуш. Иджы хабзэу хъуар псори тхауэ зыӏэрытхыу утыку къыпхуилъхьэнукъым. Псалъэм папщӏэ, адыгэ хабзэм пасэрей зэманым мис телефоным ехьэлӏауэ допсалъэ. Телефоным ехьэлӏауэ допсалъэри, пасэрей зэманым хабзэ щыӏакъым, нэхъыжьыр къыщӏыхьамэ е щхьэгъусэм и псэгъур къыщӏыхьамэ, нысащӏэм и псэгъур къыщӏыхьамэ е. Пщӏэ зыхуищӏын хуейуэ къызытехуэ цӏыху гуэр къыдыхьамэ, ауэдэ хабзэ щыӏакъым, уэ уи телефоныр къэбгъанэу абы гулъытэ хуэпщӏын хуейуэ. Пасэрей зэман телефон щыӏакъыми. Телефон къежьащи, иджы а уэ жыжьэу щыӏэу узэпсалъэ цӏыхум ӏэмал гуэр щыӏэу щытмэ, псалъэмакъыр зэпыбгъэу хъууэ щытмэ, цӏыхум и псэр зыгъэхуабэри, и псэм дахагъэ езыхьэлӏэри уэ абы хуэпщӏ гулъытэращи, цӏыхум гулъытэ хуэпщӏын хуейуэ къалэнщ. Аращи, цӏыху узыхуэзам ар псом хуэмыдэу уэр нэхъыжьмэ, ар унагъуэкӏэ уэ нэхъ уи щхьэкӏэ щыт цӏыхуу щытмэ, Уи телефоныр къэбгъанэу абы гулъытэ хуэпщӏын хуей. Ар зэхьэлӏар телефон къудейракъым. Цӏыхур телевизор ӏусми, цӏыхур компьютер ӏусми, нобэрей гъащӏэм къыхыхьа ӏуэхугъуэхэм хабзэр яхъуэж. Абы къыщынэмыщӏауэ, хабзэр гъущӏыгу къежьа, машинэхэр къежьа, нэхъыжь нэхъыщӏэ гъуэгум зыхэбгъэкӏыу тетыфынукъым ар. Абыи зэхъуэкӏыныгъэ хилъхьа хабзэм, куэдым хилъхьа нобэ хьэгъуэлӏыгъуэм цӏыхум я псэукӏэ, я зэхэтыкӏэмкӏэ Яхузэфӏэкӏыр жыпӏэу ямыдэнращи, зы лъэныкъуэкӏэ нэхъыбэ хъуа, нэхъыфӏ хъуащи, я хьэгъуэлӏыгъуэр цӏыху бжыгъэкӏэ нэхъыбэу, цӏыху бжыгъэкӏэ нэхъ дахэу ирагъэкӏуэкӏыу щӏадза. Иджы а хабзэхэм теухуауэ ди джэгуакӏуэри джэгум къекӏуэкӏын хуей хабзэхэр тепсэлъыхьынущ, ауэ а уэ узытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэр хабзэм сытым дей ущӏызэдэуэн пхузэхэмыгъэкӏын ӏуэхугъуэ гуэри къыхэкӏынущ. Псалъэм папщӏэ, куэдым ягу ирихькъым а кафем щащӏ хьэгъуэлӏыгъуэхэр. Абы еплъыкӏэ щхьэхуэ, гупсысэкӏэ щхьэхуэ яхуиӏэщ, ауэ ӏэмалыншэу зыщӏым щэ. Ӏэмалыншэу зыщӏым еплъыкӏэ щхьэхуэ, и унэ-лъапсэкӏэ и ӏуэху къикӏыу ар езгъэуфӏеинукъым жысӏэу, зыщӏми еплъыкӏэ щхьэхуэ, ар кууэ ухыхьэу зэпкърыпхын хуей. Хьэгъуэлӏыгъуэри, гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэри цӏыхур куэду щызэхыхьэм дей абдей гулъытэ лей хуащӏ. Ар нэщхъеягъуэу щет, ар гуфӏэгъуэу щет хабзэм. Абдей псори нэрылъагъу щохъу, цӏыху бжыгъэ нэхъыбэм къыщалъагъум дей, нобэ мыбы зэ фӏэкӏа сыкъилъагъу хъуакъым мы мазэм, зэ фӏэкӏа сыкъилъэгъуакъым мы илъэсми, нобэ къызиплъа фэр си гъащӏэкӏэ къыдэгъуэгурыкӏуэну, илъэскӏэ къызэгупсысынущ, жари цӏыхум абдежым дей нэхъ ткӏийуэ щаӏыгъщ хабзэр, ауэ абдей къудейракъым, дэни зэхуэдэу щаӏыгъын хуейуэ я къалэнщ. Ауэ абы зыри пхуещӏэнукъым. А хьэгъуэлӏыгъуэ дыдэм, а джэгу дыдэм цӏыху бжыгъэ нэхъыбэ зэрыхъуам, абы и егъэкӏуэкӏыкӏэ нэгъуэщӏ зэрыхъуам, абы и хабзэщӏэхэр къехь. Къимыхьынкӏи ӏэмал иӏэкъым ар. ӏуэхугъуэу щыӏэу хъуам, цӏыхум лэжьыгъэ илэжьу хъуам ехьэлӏауэ хабзэщӏэ хэувурэ макӏуэ. Ар цӏыхум къигупсысракъым, ар зэманым ӏэмалыншэу Къигъэувурэ цӏыхум я зэхуаку цӏыхугъэ дэлъу, гуапагъэ дэлъу, адыгагъэ зэрахьэу, хабзэр зиӏысыр ящымыгъупщэу зэхэтын папщӏэ. Дэ ди зэӏущӏэм, мы зэӏущӏэм къеблэгъауэ ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, фэри фи нэгу къыщӏэдгъэхуэну дыхуейт. Зекӏуэ щыӏа ди щӏалэ, ди хъыджэбз ехъулӏэныгъэ яӏэу къэкӏуэжахэм пщӏэ тӏэкӏу яхуэтщӏынут, нэхъыбэ цӏыхум къалъагъуу нэхъ къэтщтэнут. Я анэхэр мис мыбдеж къыщӏэсщи, абыхэми хъуэхъукӏэ захуэдгъэзэну дыхуейт. Конкурс проектных и исследовательских работ для учащихся начальных классов награждается дипломом Тухужева Альбина за занятое второе место. Конкурс проектных и исследовательских работ для учащихся начальных классов награждается дипломом Хакиногов Алим, ученик третьего класса, за третье место, за занятое третье место. Награждается дипломом Карагулов Руслан за занятое третье место. Я анэхэм мис иджы къеблэгъауэ ди зэӏущӏэм къеблэгъауэ щыс я анэхэм сынывохъуэхъу, я ӏэщӏагъэм хагъахъуэу, я щӏэныгъэм хагъахъуэу, гуфӏэгъуэ фӏэкӏа фамыгъэлъагъуу, абы я ехъулӏэныгъэм фригуфӏэу куэдрэ Тхьэм фахигъэпсэу. Аращ щӏалэхэм. Иджы хуэмурэ макъамэмкӏэ декӏуэкӏын. Псом япэрауэ сэ псалъэ естыну сыхуейт шыкӏэпшынэми, пшынэми дахэу зыгъэбзэрабзэ, абы я щэхухэм щыгъуазэ Шэджыхьэщӏэ Зурият. Сэ сызытепсэлъыхьынур пшынэм, шыкӏэпшынэм, адыгэ ӏэмэпсымэ урысыбзэкӏэ жыпӏэу музыкальнэ инструменту адыгэхэм яӏахэращ. Пшынэ псалъэм къикӏым щыщӏэздзэнщи, пшынэ жиӏэмэ, дэ иджыпсту зэрытщӏэмкӏэ, мис мы инструментра иджыпсту пшынэкӏэ дызэджэр. Ауэ адыгэм пшынэкӏэ еджэу щытащ, сыт хуэдэ инструментми, мис мы шыкӏэпшынэм пшынэ псалъэр хэтщ. Адэкӏэ ӏэпэпшынэ жаӏэу яӏащ адыгэхэм, пшынэ дыкъуакъуэ жаӏэу яӏащ. Псоми пшынэ псалъэр хэтщ, пшынэм музыкальнэ инструмент жиӏэура. Адэкӏэ шыкӏэпшынэм кӏэщӏэздзэнщи, шыкӏэпшынэр мис мы фэ иджыпсту фэзгъэлъагъу ӏэмэпсымэм шыкӏэпшынэкӏэщ зэреджэр. Шыкӏэпшынэ къикӏыр япэм щыгъуэ пасэрей адыгэхэм шым шыкӏэм къыхащӏыкӏауэ мис мыбдей тралъхьэу щыта. Мыр шыкӏэм къыхэщӏыкӏат. Абы шыкӏэпшынэ фӏащыжауэ аращ къикӏыр. Итӏанэ ӏэпэпшынэ жеӏэри щыӏэщ. ӏэпэпшынэри мис мыпхуэдэу урыс балалайкэм ещхьу яӏыгъыу, ӏэпэкӏэ еуэу апхуэдэу щытащ. Шыкӏэпшынэр адыгэхэм илъэс мин бжыгъэ куэдкӏэ къадэгъуэгурыкӏуэ. Шыкӏэпшынэр япэм адыгэхэм къагъэсэбэпу щытащ, хьэщӏэщ, урысыбзэкӏэ жыпӏэм кунацкая, зыфӏэмылъ хьэщӏэщ щыӏэу щыта. Пщыхэм я дей, уэркъхэм я дей, цӏыхухэм я дей псоми я хьэщӏэщым фӏэлъу щытащ. Нэхъыбэу къэзгъэсэбэпыр джэгуакӏуэрт. Джэгуакӏуэр ар урысыбзэкӏэ жыпӏэм странствующий бард, сказитель апхуэдэу яӏащ адыгэхэм. Шыкӏэпшынэ къыздрахьэкӏыу, зауэ, зекӏуэ щыкӏуэкӏэ джэгуакӏуэр япэ иту, Шыкӏэпшынэр иӏыгъыу, уэрэдкӏэ ишу щытащ зекӏуэми зауэми. Къыщыкӏуэжкӏэ нэхъ лӏыгъэкӏэ хэщхьэхукӏахэм уэрэд яхуиусауэ, а уэрэдыр хьэзыру къуажэм къихьыжти, уэрэдыр яжриӏэурэ зыгуэру цӏыхур къафэу щытауэрэщ зауэм щекӏуэкӏар псори. Шыкӏэпшынэм пщы-уэркъ щӏалэхэр зэрыцӏыкӏурэ ирагъасэу щытащ. Тӏэкӏу уэрэд тӏэкӏу къригъэкӏыфу, шыкӏэпшынэ тӏэкӏу къыхуэгъэсэбэпу апхуэдэу къагъэсэбэпу щытащ. Иджыри адыгэхэм инструмент яӏащ, урыс флейтэм ещхьу къамыл, сырын яӏащ иджыри накъырэ, абы нэмыщӏ дэ иджыпсту барабан жыхуэтӏэр пхъэтӏаркъ жаӏэу яӏащ адыгэхэм. Абы нэмыщӏ ударнэ инструментхэм щыщу пхъэцӏыч яӏащ, пхъэтӏаркъ яӏащ. Иджыри Тыркумкӏэ, Иорданиемкӏэ щыпсэу адыгэхэм абыхэм мис мыпхуэдэу пхъэбгъушхуэ ягъэтӏылъри, баш цӏыкӏукӏэ абы тоуӏэ. Ар абыкӏэ яхъумауэ апхуэдэ инструмент яӏащ иджыри. Шыкӏэпшынэр тӏууэ зыщхьэщедз. Мыр пасэрей шыкӏэпшынэщ. Мыбы струнаитӏ, струнар адыгэбзэкӏэ бзэпсщ дызэреджэр, бзэпситӏ тетщ. Мис мы смычокыр, шыкӏэбашыр, мис мыпхуэдэ формэм щыту щытащ, шабзэм ещхьу. Иджыпсту халъхьэжауэ мис мыпхуэдэ шыкӏэпшынэкӏэ доуэ дэ. Мыбы струнаиплӏ телъщ, ди смычокри скрипкэм и скрипкэм ейр къыдогъэсэбэп. Мыр скрипкэм нэхъ ещхьу ящӏауэ щытщ, ауэ мыр нэхъ тыншщ иджыпсту зэманым нэхъ ебгъэкӏуну. Уэрэдым хъыбарыфӏ иӏэщ. Хъыбарыр къыщежьар Кавказ зауэ зэман, урыс-адыгэ зауэ зэманым къежьауэ щытащ. Абы щыгъуэ адыгэ лӏыхъужь, адыгэ зекӏуэлӏ Къуэджэбырдыкъуэ Мухьэмэдкӏэ и цӏэу щыӏащ. Къуэджэбырдыкъуэ Мухьэмэд урысхэм езауэу, лӏыгъэ зэрихьауэ хуэдэу щытурэ и къэшэгъуэ ныбжьым нэсри, тӏэкӏу зыфӏихуауэ Хьэнифэ жеӏэри пщащэ щыӏэт абы щыгъуэ. Абы пщащэм деж тыхь кӏуащ Мухьэмэд. Хьэнифэр зыми дэкӏуэн имыдэу, зауэ зэманым сэ сыдэкӏуэну, иджыпсту ар ди ӏуэхум жиӏэу хуэдэу дэст пщащэр зыми яхудэмыкӏуэуи. Абы щыгъуэ уасэ ирату щытащ. Нысэ къыщашэкӏэ уасэ былымкӏэ, ӏэщкӏэ, зыгуэркӏэ яту щытащ. Абы Хьэнифэм жиӏащ, Уасэ къызэптыныр урысхэм кӏуэи зы топ пушкэ къатехи ар къысхуэхь, жиӏэри жриӏауэ щытащ. Мухьэмэдыр урысхэм кӏуэри топ къатрихащ, урыс крепостым кӏуэри, ауэ уӏэгъэ ящӏауэ щытащ. Уӏэгъэ ящӏри къэкӏуэжауэ уӏэгъэр щагъэхъужым щыгъуэ, япэм адыгэхэм обряд дауэдапщэ щӏэпщ жаӏэри яӏэу щыта. Щӏэпщым цӏыхухэр зэхуэст, щӏалэгъуалэр зэхуэсти, уӏэгъэм шэ зыгуэр хэхуам къыщыхахыжкӏэ, цӏыхур цӏыхухъур щагъэхъужкӏэ, уэрэд жаӏэу, тӏэкӏу шыкӏэпшынэ еуэу, хъыбар сыт жаӏэжу мис апхуэдэу зэхуэсу щыта. Мис апхуэдэ щӏэпщым ишэр къыщыхахыжым, мис а шэхэх уэрэдыр къежьауэращ. Сытми, Хьэнифэ къимышэ щӏыкӏэ Мухьэмэд шэм къемылу дунейм ехыжауэ щытащ. А шэхэх уэрэдым иджыпсту сеуэну сыхуейт. Адэкӏэ пшынэм сытепсэлъыхьыну сыхуейт мыпхуэдэ пшынэм. Мы пшынэр ди лъэпкъым къызэращтэрэ апхуэдэу куэд щӏакъым. Урысыбзэкӏэ жысӏэмэ, 150 лет хъуура къызэрыхыхьэрэ. Кавказ зауэр зэфӏэкӏа нэужькӏэ абдейхэм къыщӏидзауэра пшынэхэр ди лъэпкъым. Иджыпсту адыгэ пшынэ жытӏэ щхьэкӏэ, Кавказым ис лъэпкъхэм псоми яӏэщ мы пшынэр. Осетинхэм осетин пшынэ жаӏэ, модэкӏэ Дагъыстаным езым яейуэ жаӏэ мы пшынэр. Мы пшынэр иджыпсту зэрыфлъагъум хуэдэу щытакъым, япэу къыщежьам псоми флъэгъуа хъунщ, иныкъуэхэм яӏэщ а пшынэр. Къэзан пшынэ жаӏэу, мыбыкӏэ ӏэпэ фӏыцӏэхэр темыту, мыбыкӏи мис мыхэр темыту къежьэри, тӏэкӏу зиужьу, тӏэкӏу зихъуэжу, щӏэуэ зыгуэр къыхахьэурэ, мис мы пшынэр иджыпсту зэрыфлъагъум хуэдэу хъуауэращ. Мыр иджыпсту куэдкӏэ къыбогъэсэбэпыф, возможность куэд иӏэщ. Абы иджыпсту фигъэлъэгъунщ тӏэкӏу Хьэдыщӏэкъуэ Сюзаннэ. Нтӏэ, псалъэм пытщэу, дэ гупкӏэ нэхъыбэ дохъу, бжыгъэкӏи нэхъыбэ дохъу. Мыбы къекӏуэлӏэн хуейуэ ди хасэм щыщу ӏуэхугъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ щхьэусыгъуэ зыбжанэм къыхэкӏкӏэ къекӏуэлӏэфахэкъым языныкъуэхэр. Сэ жысӏэну сыхуейращи, мыдей уэрэдыжь жытӏэну мурад щытщӏа. Уэрэдыжьыр мы гупыр зэгъусэу зэдэлажьэу, махуэ къэс зэгъусэу лажьэу апхуэдэу щыткъымэ, тӏэкӏу зэтемыхуэнкӏэрэ хъун, тӏэкӏу зэхуэмыхъункӏэрэ хъун, ауэ уэрэдыжьым и мыхьэнэр абы и жыӏэкӏэракъым нэхъыщхьэу щытыр, абы и дахагъэракъым, абы езы уэрэдыр зэрызыхэпщӏэ, ар къызэрыбгурыӏуэра абы нэхъыщхьэу щытри. Сэ бжесӏэжынущ Уэзы Мурат уэрэдым и хъыбарыр. Сэ си анэр езыр Уэзыхэ я лъэпкъым щыщщ. Дунейм ехыжа си адэшхуэ Уэзыхэ я лъэпкъым щыщ Шис си нэгу къызэрыщӏэнэжар езы Уэзы Мурат ехьэлӏауэ яӏуэтэж хъыбархэм хуэфэщэн лӏыхъужьущ. Сыщысабий дыдэм иджыри дзэлу ныбжь фӏэкӏа симыӏэу лъапэм щӏауэпскӏыу сыщытесым щыгъуэ сэ къызжаӏэу щытащ, Уэзы Мурат ар и хьэлтэкъымэ, Уэзы Мурат ар ищӏэнутэкъымэ, Уэзы Мурат хуэдэ ухъу. Апхуэдэурэ тепсэлъыхьу щытауэ си сабий дыдэу Уэзы Мурат и хъыбархэр иджыри щызэхэзмыхам щыгъуэ ар зы лъапӏэныгъэ ин гуэру, дэтхэнэ цӏыхури абы хуекъун хуейуэ, дэтхэнэ цӏыхуми ар зыхищӏэн хуейуэ къысщыхъут. Дэ ди адыгэ лъэпкъым щапхъэ зытепх хъун лӏыхъужьу диӏам я бжыгъэм кӏэи гъуни иӏэкъым. Итӏанэми ди лъэпкъым нэхъ цӏэрыӏуэ хъуауэ, нэхъ ипэӏуэкӏэ ягъэувауэ хэт лӏыхъужьхэм ящыщщ Уэзы Мурат. Ар щхьэ ауэдэу ягъэува, ар щхьэ ауэдэу хъуа. Абы щхьэусыгъуэ зыбжанэ хуэбгъэувыфыну. Нобэ цӏыхум и нэр зыгъэдахэу зеса гъащӏэм, абы илъагъу кинохэм лӏыхъужь куэд хелъагъуэ. Абы я псэукӏэхэм, абы ящӏэ ӏэщӏагъэхэм щапхъэ гуэрхэри трах цӏыхур щегупсыскӏэ. Ауэ абыхэм ещхьтэкъым Уэзы Мурат и хъыбархэр. Ахэр гъэщӏэгъуэн дыдэт, удихьэхынкӏэ ӏэмал имыӏэуи апхуэдэу щытт. Псом нэхъ лейуэ а хъыбархэр гъэщӏэгъуэн зыщӏыжыр ахэр зыми къигупсысатэкъым. Ахэр Гъащӏэм къэхъуа цӏыхум и псэукӏэ, цӏыхум и къекӏуэкӏыкӏэ хъыбарура. Уэзы Мурат езыр шу закъуэ зекӏуэлӏу иужьрейуэ адыгэ лъэпкъым диӏахэм ящыщт. Ар лъапӏэ зыщӏыр ар бийм езауэу ар зэрыщытаракъым. Уэзы Мурат нэхъ лейуэ лъапӏэ зыщӏыр дэтхэнэ цӏыхуми къыщхьэщыжыкӏыу, псэ къабзагъэ зрихьэ адыгэлӏу зэрыщытара. Абы и гъащӏэм къекӏуэкӏыкӏа псор сэ схужыӏэжынукъым, ауэ ӏуэхугъуэ зытӏущ нэхъ и дуней тетыкӏар гъэщӏэгъуэн пщыхъун щхьэ бжесӏэжын. Уэзы Мурат куэдым бий хуэхъуат. Тхьэмыщкӏэхэм, зыхузэфӏэмыкӏхэм лей зриххэм лей ярихыу идэтэкъыми, куэдым ар яфӏэфӏтэкъым, абы ар дунейм зэрытет къудейр куэдым къатехьэлъэт. Абы къыхэкӏкӏэ куэдми яукӏынуи хэтт, куэдми къалъыхъуэт. Абы и щхьэм хуэзу къэпхьынум уасэ лъапӏэ хуагъэувауэ апхуэдэу къекӏуэкӏыу щыта. Уэзы Мурат езыр щӏыпӏэ хэхахэм зыщигъэпщкӏут зэ ауэдэу абы епхъуэру ар зыубыдыну мурад зыщӏа гупым зыхаха Махуэгъэпс лъапэ удэкӏмэ, абы и щӏыбагъ дэлъ къуэм Уэзы Мурат зэрыдэсыр. Арати, гъэру зыубыду зыщэжыну мурад зыщӏа гупыр махуищкӏэ зрикъун гъуэмылэ фӏэкӏа ямыӏыгъыу тӏыс абыжми, тхьэмахуэм щӏигъукӏэ щыса Уэзы Муратыр бгы пхъуантэм къыдэмыкӏыу. Уэзы Муратым мохэр къилъэгъуат, къищӏат, къызэрежьэри ищӏэт, и ажал къызэралъыхъуэри ищӏэт. Махуэ, махуитӏ, махуищ дэкӏа, тхьэмахуэ дэкӏа нэужь, Уэзы Мурат мо гупыр фӏэгуэныхь хъури, шхын щхьэкӏэ къатехьэлъэти, езыр къыдэкӏа. Езыр къыдэкӏри, иджы ар нобэ дэ тлъэгъуам, нобэ дэ дызэсам ещхьыххэкъымэ. Голливудым, кином, телевизорым лӏыхъужьыр къызэригъэлъагъуэр ӏэщэр кърихрэ и бийуэ хъуар зэтриукӏэу ауэдущ. Ауэ лӏыхъужь нэгъэсам дэтхэнэ зыми и псэр езым ейуэ хуэдэу къелъытэри, ауэдущ зэрыщытын лӏыхъужь нэгъэсар. Уэзы Мурат бгы пхъуантэм къыдэкӏри мо гупым яхыхьа. Зэрыхыхьари зэрыбгъэдыхьар мохэр къызэрежьэ лъэныкъуэкӏэтэкъым. Я щӏыбагъымкӏэ къабгъэдыхьэри сэлам яриха. Мо гупыр къэуӏэбжьауэ цӏыхуибл хъут, ӏэщэр траубыда, яукӏыну мысыну мыст ящӏа, арати, Мурат къэпсалъэри, Уей, сэ фыкъыщӏыскӏэлъыкӏуар сомурам, жиӏа, ахъшэщ фыкъыщӏыскӏэлъыкӏуари, нобэ зэманыр гугъуехь хъуа, ахъшэ фызэрыхуэныкъуэмкӏэ емыкӏу фыкъэсщӏмэ, си щхьэ щхьэ фыкъагъэгугъам папщӏэ тӏу фэстыну сыкъэкӏуауэращ, жиӏа. Арати, мо гупым зы Пашэ яхэтти, ар къегупсыс-негупсыси, мыбы къыдитыну тӏури езым иӏыгъщи, ари къытетхрэ езыри тщэжмэ, ауэдуи дыкъокӏ, жари, итӏанэми яубыдыну мурад ящӏа. Арати, Уэзы Мурат щыбгъэдыхьэм щыгъуэ, шым зыкъригъэхуэхри, ӏэщэр триубыда гупым я пашэм. Фочыр триубыдар фэ фысабийщ, жиӏа и гъусэхэм. Адыгэ лъэпкъым ди бжыгъэр мащӏэ хъуащ, жиӏа, дэтхэнэ зыми фи гъащӏэм уасэ иӏэщ, жиӏа, фыкъэзыгъэделэ псом зевмыгъэделэ, дунейм адыгэлӏу фытет. Мыдей фэ фымэжалӏэу фыщысщи, сэ фэ ирискъы фхуэсхьащ, жери я пашэм ӏэщэ триубыдауэ иӏыгъыу игъэхьэщӏэ, игъашхэри, Мо пашэу яхэта зутӏыпщыжын имыдам нобэ дызыхуэза пхуэзгъэгъуа, афӏэкӏа дызыхуэзэкӏэ пхуэзгъэгъунукъым, жери. Мо щӏалэгъуалэ гупыр апхуэдэу зэбгрыкӏыжауэ щыта, апхуэдэуи езыри яхэкӏыжауэ щыта. Хъыбар гъэщӏэгъуэн куэд пхужыӏэну, хъыбар гъэщӏэгъуэн куэд диӏэщ абы. А хъыбархэри зэ зыуэ жаӏэу, зэ нэгъуэщӏу жаӏэу зэтемыхуэу щытщ. Псалъэм папщӏэ, Уэзы Мурат гъэпцӏагъэкӏэ яубыдауэ щыта, гъэпцӏагъэкӏэ зэраубыдари, езым и ныбжьэгъу дыдэ къигъапцӏэри тутнакъым ихуауэ щыта. Тутнакъым ихуар зыри зэи къызыщӏэмыпхъуэжа тутнакъым уэрэд зэхуэмыдэхэм зэхуэмыдэурэ жаӏэж. Хэт езы тутнакъым исхэм пщӏэ хуащӏу дэӏэпыкъуу къыщӏагъэпхъуэжауэ жаӏэ. Хэт езым и лӏыгъэкӏэ лъэхъуэщым и быдапӏэр икъуту гъущӏ бжыхьыр зэфӏитхъыу къикӏауэ жаӏэ, ауэ аракъым а нэхъапэр. Лӏыгъэ зыхэлъыр, пэжым тетыр, цӏыхугъэм и гум бгъэдыхьауэ щыт дэтхэнэ цӏыхури ар къиудыгъуафӏэ хъунукъым. Цӏыхум урителъхьэу щытын хуей, уи гум псэ къабзэу бгъэдэту щытын хуей, цӏыхум гуапагъэкӏэ уахэту щытын хуей. Апхуэдэ лӏыхъужьут Уэзы Мурат зэрыщытари, Цӏыхум я псэм ӏэфӏагъэкӏэ, гуапагъэкӏэ, дахагъэкӏэ къыщӏыхэнэжари аращ. Федаӏуэ Уэзы Мурат и уэрэдым. Уэзы Мураткӏэ зэджэри щӏалэ фӏыцӏэ къуэгъукъэ. Шыгъурым тесри, ой, маржэ, гъусэ пхуэхъункъым. Уи жыпӏэ хужьри, ой, маржэ, зэрыпхэщӏыбгъуэ. Гумкъалэ губгъуэми, ой, маржэ, Мурат щозауэ. Зэныбжьэгъу щӏалэхэр, ой, маржэ, къызэрогъащтэ. Щӏылъэр къэмыщтэмэ, ой, маржэ, Мурат къэщтэнкъым. Тет приставри, ой, маржэ, Мурат кӏэлъопхъуэ. Бгы пхъуантэ быдэми, ой, маржэ, Мурат дохьэжыр. Уэ мэкъумэшыщӏэхэм, ой, маржэ, выщӏогъэщӏэжыр. Уэ уи ижыгъухэри, ой, маржэ, жейми къыпхоскӏэ. Уэрэдыр зыгъэзэщӏар Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм жыджэру хэт Къардэн Катеринэщ. Нтӏэ, адэкӏэ пытщэу хуэмурэ къекӏуэлӏахэри тӏэкӏу фытезэшауэ къыщӏэкӏын, ди псалъэмакъыр щхьэпэми фи лъыр къогъуалъэ псоми къыдгуроӏуэри, сэ утыкур естыну сыхуейщ ди джэгуакӏуэм. Ауэ ди джэгуакӏуэм утыкур естын ипэкӏэ сэ сытепсэлъыхьыну сыхуейщ езы джэгуакӏуэм. Дэтхэнэ джэгуакӏуэри цӏыху псэ къабзэу щытыныр и къалэнщи, ар псэ къабзэу щымытмэ, а ӏуэхугъуэри ӏэщӏагъэ хуэхъунукъымэ. Нобэ мыдей утыкум къедгъэблэгъа Накӏэ Арсен, Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм щыщщ. И псэщ, и фащэр, и лъагъуныгъэщ, си гуапэу утыкур хуит хузощӏ. Упсэу, Беслъэн. Псом япэ сэлам гуапэ фызох. Нтӏэ, мыбы Беслъэн зэрыжиӏащи, сэ сыджэгуакӏуэращ, сыхьэтеякӏуэращ, хьэтеякӏуэр зиӏысыр къывгурызгъэӏуэну сыхуейщ. Хьэтеякӏуэр джэгум и нэхъыщхьэращ кӏэщӏу жыпӏэм. Хьэтеякӏуэм жиӏэм псори къедэӏуэн хуейщ, хьэтеякӏуэм егъэгушхуэ, абы жыхуиӏэ къафэхэр трагъэувэ. Мыдкӏэ джэгур зэрызэхэтыр. Джэгуакӏуэхэр, инструмент бжыгъэ. Ну, музыкальный инструментым еуэ, ар мис мыбдеж щысщ псалъэм папщӏэ. Мыдкӏэ а ижьырабгъумкӏэ пщащэ цӏыкӏухэр мэув, сэмэгурабгъумкӏэ щауэхэр мэув. Хьэтеякӏуэм мис мы хьэтеякӏуэ башкӏэ дызэджэр иӏыгъщ, урысыбзэкӏэ жыпӏэм контролировать ещӏ а псори. Мыдкӏэ хьэтеякӏуэ башыр зэрызэхэтыр, япэм щыу щыта мыр. Дэ башкӏэ йоджэ мыбы. Дэм къыхэщӏыкӏауи ящӏ, ну, шапсыгъымкӏэ нэхъ къыщокӏуэкӏ ар иджыри, ауэ дыдейкӏэ мис мыуэдурэ ящӏ. Мыбы адыгэм япэм число блыр, блы жыхуэтӏэр нэхъ яфӏэкъабылу щытащи, и кӏыхьагъымкӏи блы, мыбыкӏи блы ауэдэ кӏэращӏэу щытащ. Мыдкӏэ къафэ, къафэ, къафэжькӏэ щӏадзэти, мыкӏэ нэхъ псынщӏагъэм хыхьэт хуэмурэ. Иджырей хабзэм теухуауэ иджыпсту джэгум щыгъын, адыгэм япэм щыгъа щыгъынхэр зэрытщымыгъыр псоми дощӏэ. Иджы хабзэм теухуауэ цӏыхубзхэр зэрыхуэпэн хуейр. Цӏыхубзхэм кӏэ щыгъын хуея, кӏэ кӏыхь, ниже колена жыхуэтӏэм хуэдэу, мыдкӏэ джинс щымыгъыу сэ сщӏэрэ, спортивнэкӏэ къэмыкӏуэу, иджыпсту мис псори зэрыхуэпа долъагъу. Ну, школыр школщ, ауэ кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, джэгум къезэгътэкъым ауэдэу къэкӏуэнуэ. Иджыпстуи джэгу зэрыхъукӏэ дэнэ щедмыгъэкӏуэкӏыу щытми, заранее, ну, предупреждать дощӏ, ауэдэу къэмыкӏуэну, ауэдэ щыгъынкӏэ къэмыкӏуэну. Мыдкӏэ щӏалэхэр, спортивнэ щымыгъыу, дахэ цӏыкӏуу хуэпауэ, джанэ цӏыкӏу щыгъыуэ, ауэдэу къызэрекӏуэлӏэн хуейр джэгум. Мыдкӏэ ара джэгуну дыкъэфарэ иджыпсту дыкъэкӏуаращи. Нтӏэ, мыр ди пщащэ дэшращ, Дэлэнкӏэ и цӏэр Альбинэ. Пщащэхэр Фащэм тепсэлъыхьын, фащэ, адыгэ фащэ. Адыгэ фащэм тӏэкӏу тепсэлъыхьын-тӏэ. Сэ сщыгъыр тӏэкӏу нэхъ Стилизованнэ жиӏэращ иджыпстурей зэманым. Япэм адыгэ фащэм и теплъэр нэгъуэщӏу щытащ. Зауэлӏым и фащэм, псалъэм папщӏэ, мыхьэр хьэзыр, хьэзыркӏэ зэреджэр. Мыбыхэм шэ илъу щытауэ, шэ иралъхьэу щыта, языныкъуэхэм шхын иралъхьэу щытауэ жаӏэ. Нтӏэ, ауэ хущхъуэ жаӏэ, мастэӏу, ауэ. Ну, щхьэж зэрыжаӏэм, нтӏэ, куэду жаӏэ, ауэ. Мы псалъэм папщӏэ сэ си хьэзырхэр тӏэкӏу ищӏагъымкӏэ тетщ. Ауэдэ цӏыхухъур ар зауэ, зауэ къиухауэ, зауэ хэмытыжу ауэдэу жыпӏэ хъунущ. Хьэзырхэр япэм нэхъ ищхьэкӏэ дэхьеяуэ щытахэщ. Мыдкӏэ бгырыпх къамэ, мыхэм псоми мыхьэнэ дэтхэнэ зыми иӏэт. Мыдей фӏэлъхэм сэ щыну мы зэманым телефон щыӏэкъым, иджыпсту сэ телефон слъхьэн щхьэ тӏэкӏу тыншу слъагъун щхьэ ауэдэ хъуауэ. Мыдкӏэ къамэ, къамэр и кум дей дэт, къамэр. Сэшхуэр, сэшхуэр сэмэгурабгъумкӏэ кӏэрыщӏат, ижьырабгъумкӏэ фочыр кӏэрыщӏат. Мыдкӏэ ара? Вакъэр, ну, вакъэ къэптал жаӏэу щыта. Ну, иджыпстурей зэманым нэгъуэщӏ уже къекӏуэкӏыр. Тӏэ, пыӏэр, пыӏэр. Пыӏэр языныкъуэхэм бгъузу, языныкъуэхэм нэхъ бгъуэу щатӏагъэ. Ну, мы зэрыжаӏэмкӏэ нэгумэхэ жыхуаӏэра, мыр нэхъ. Щхьэусыгъуэ пщӏэрэт, мис, мис мыуэду щыщыт сэ сщӏэркъым. Уэ къыджеӏэ хъа щхьэусыгъуэр. Къыджеӏэт уэ. Уэ уи мнением дедэӏуэн. А папцӏэ щызытӏагъэу щыта пщыхэра, уэркъхэм ейр мис мыпхуэдэу кӏуэуэ щыта, абыкӏэ зыхагъэкӏыу щыта, къулей, ну, къулеягъкӏэ ягуэшу щытащи. Уэ иджыпсту упщщ. Щыуагъэ щыдэхэжауэ щытами, пщы дыдэ ухъуат. Уэркъым ейр мис мыпхуэдэу ящӏу щыта, мис мыпхуэдэу мыбыкӏэ кӏуэуэ. Плъыжь вакъи сӏыгъ сэ. Аращ. Нтӏэ, еуэ джэгуакӏуэ къафэ! Щӏалэхэм. Пщащэ къыщыдэкӏкӏэ дыбгъэдохьэ, пэжрэ? Дыбгъэдохьэ, расход. Ну, мыр япэрей зэманым, япэрей зэманым адыгэхэм, ну, ритуал формэу щытауэ аращ. Ритуал формэу щытауэ аркӏэ пщащэхэр етшэжа нэужькӏэ ди щӏыбагъыр къыхуэдгъазэ. Щӏыбагъыр къыщыхуэдгъэзэныр уже дыкъыщыдыхьэж дыдэм дей уже хъунукъым. Ауэ уи щӏыбагъыр хуэбгъазэ хъунущ, ар емыкӏу ящӏу щыта. Мыкӏэ къафэр пшынауэ къэбгъэувыӏэныр екӏут. Джэгум джэгум зыщихъуэжым де хьэтеякӏуэ хьэтеякӏуэра псом зэрыщӏэжым нэхъыщхьэ джэгуми хьэтеякӏуэм къигъэувыӏэрэ аркӏэ къыкӏэлъыкӏуэ джэгур жиӏэращ. Джэгу иджыпсту къызэрыфар ар пщы къафэ жиӏэращ, уэркъ къафэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр джэгу къафэращ. Тӏэкӏу нэхъ псынщӏэщ. Абакӏэ лъапэрисэ, удж, уджи зиӏысыр псоми дощӏэ, абы иужь иджыри зэ къыгурызгъэӏуэнщ уджыр зиӏысри. Нтӏэ мыкӏэ хуэмурэ дыкӏуэн аркӏэ. Щӏалэхэр дыхьэзыр? Нтӏэ! Еуэ-тӏэ джэгу къафэм! Ей! ӏэр бубыдуэ уепсалъэ хъуну щыщыта къафэр азыра. Уджым иджыпсту къэтщӏэну хэт нэхъ фигу ирихьыну хъыджэбз цӏыкӏухэм. Псори хъыджэбз цӏыкӏухэм. Дыхьэзыр. Сэ фи япэ ситынущ, зыри кӏыхьагъ хэлъкъым. Сэ зэрысщӏэнущ. Цӏыхур куэд дохъури, нэхъыфӏыр тхьэкӏэ нэхъ дахэ хъура. Мыбы нэтын трахыжынущ, Инстаграм и щхьэр ящӏыну. Еуэ, джэгуакӏуэ ущэ! хасэм Ащхъуэт Анзор, абы и дэӏэпыкъуэгъущ, и гъусэщ журналист Шыбзыхъуэ Астемыр. Къыщынэмыщӏауэ, фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуейщ Шэкӏыхьэщӏэ Зурят и шыкӏэпшынауэм. Абы и ӏэщӏагъэр и щхьэ къыхуигъэнэж къудейкъым, цӏыхуми хелъхьэ, абы икӏи хурегъасэ, икӏи хурегъаджэ. Адэкӏэ фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуейщ ди хьэтиякӏуэм, Накӏэ Аслъэн. Псоми фигу ирихьакъэ джэгур? Псалъэм пысщэу Дэлэт Альбинэ. Абы и ӏэщӏагъэр цӏыхум хелъхьэ, ари абы хурегъаджэ. Уэрэдыр, Уэзы Мурат и уэрэдыр дахэ дыдэу къыджезыӏар Къардэн Катеринэ ди хасэм жыджэру хэтщ. Ди хасэм апхуэдэуи жыджэру хэтщ, къыддолажьэ Шэрдан Даринэ. Дыщэкӏ Альберт ди видеограф. Тхьэкъуахъуэ Артур хасэм хэтщ, жыджэру къыддолажьэ. Къыхэзгъэщын хуейщ ди бэрэбэнауэр Мэрем Аскэр. Ди видеограф Мадинэ Шэмырзэхэ яхэтщ. Ди пшынауэ Хьэдэджокъуэ Сюзанэ. Къыщынэмыщӏауэ хасэм хэтщ нобэ ӏуэху зэмылӏэужьыгъуэ, щхьэусыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэкӏэ къекӏуэлӏэфахэкъым, ауэ ӏуэхухэр къыдаӏыгъ, ӏуэхухэр къыдащӏэ. Тау Аслъэн, Сунш Марьянэ, Ету Ислъам, Къардэн Саидэ, Хьэкъун Артур. Адыгэм хабзэу къыдекӏуэкӏращи, иужьрей псалъэр нэхъыжьым иратращи, сыхуейщ псалъэ естыну адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэ Хьэмыкъуэ Софят. Мис мыпхуэдэ ӏуэху дахэ куэд ефхьэжьу, ефхьэжьа ӏуэхум цӏыхум яхэпщэфу, щӏалэгъуалэм я гупсысэм зевгъэужьыфу Тхьэм куэдрэ фи хасэр хигъэт сэ. Ди сабийхэм нобэ шыкӏэпшынэр зищӏысыр я зэхахащ абы ялъэгъуам, япэу ялъэгъуаращ. Хьэтиякӏуэм джэгу иригъэкӏуэкӏыу хьэгъуэлӏыгъуэ сыт кӏуауэ ялъэгъуам сщӏэӏым мыхъуамэ, мис мыпхуэдэу ялъэгъуам берычэт бесын. Уэзы Мурат и уэрэдыр ебгъуанэ классым додж, ауэ мис мыпхуэдэу псоуэ жыхуиӏакъым, ари берычэт бесын. Дэтхэнэми лэжьыгъэ ӏэнатӏэ фӏы дыдэ нобэ ди сабийм къевгъэлъэгъуа къыбгъэдэтлъхьащи. Тхьэм куэдрэ фи ӏэщӏагъэм ефӏэкӏуэну фыпсэу. Берычэт бесын, щӏалэгъуалэ гупым нобэ вэдэӏуахэми зыгуэр щӏэуэ къащӏауэ, абыхэми нобэ мы пэшым зыгуэр щӏэуэ щӏахауэ си гугъэщи, абыхэми берычэт бесын абыхэм я цӏэкӏэ жызоӏэ. Псэу.